O yan mga headlines na sa karambot ng Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Vice President Leni Robredo lalong nagkusog ang esperansa na inima kandidato sa pagka-presidente kan Pilipinas. Alas 12. Vice Mayor Bel Pradis kan Banwaning tinambak lunis-lunis dang mataoning rawit-dawit para sa mga taga Banwaning na tinambak. Alas 12. Bakuna kan Moderna nagarubutan na kasubanggi duman sa Metro Manila. Alas 12. Vice President Leni Robredo kontra sa tawanan armas ang mga anti-crime volunteers. Alas 12. US President Joe Biden desidido makipaggyera sa mga terorista duman sa Iraq. Alas 12. May total lang siyam na gadaan na sumpungan sa nagabang building duman sa Florida. Alas 12. Yan ang mga headlines atod sa kanamot ng Rice Coffee 14 in 1 plus 1. Alas 12. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee 14 in 1 plus 1. Rice Coffee, purong-puro ang sanggap. Rice Coffee, enjoy ka na healthy pa. Rice Coffee sa morning, Rice Coffee sa evening, Rice Coffee any time of the day for a healthy family. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Alas 12. Ngunyan sa detalyas kan mga bareta nagpayag ning paglaom ang mga supporters ni Vice President Leni Robredo na sigurado na ang pagdalagan kay niya como presidente kan Pilipinas. Ini ang Leni for President na movement o LPM nagpaluwas ng statement sa sindang social media account na mas nag-init ang pangaran ni Vice President Leni Robredo na sa pagkagada ni Pinoy. Ang mga supporters ni dating Presidente Noynoy Aquino nagtiripon man kan nakagnyal sa Ateneo de Manila University kung saan pinagkagaan abo ni Pinoy sa sindang deklarasyon may ibang pwedeng magsangli ki Pinoy sa pagmanyar kan na oposisyon kundi si Vice President Leni Robredo. Kung kukonsidera ron ko na ang inapod na necropolitics, pwedeng pagpilian si Chris Aquino o bagaman si Bam Aquino. Alagad mas nagrukyaw ang mga dilawan na si Vice President ang dapat nangapunan ang Leni for President movement na butasan na ni Vice President ang pinag-arkilahan niyang harong sa karangkang imbes magpunaning maglibot-libot sa Pilipinas. Ang objetibo kan Leni for President movement na kadaklan mga jóvenes ang miyembros iyo ang panahon na Bicolano ang magpresidente para man sa ikakasinso kan Bicol. Pag si Leni ang presidente ang magkakaigwanan ng bullet train ang Kabikulan asin magkakaigwanan ng international airport. Alas 12. Sa iba pang bareta sa lado lokal, ang pinagsasabing nagkukusog na kandidatong o kandidatura ni Bel Pradis bilang Vice Mayor kan Tinambak, ini pinagnangarasan mo niyang ka mga taga-Tinambak ninulit ay gwaning bagong teknik. Ini an apudan ang mga taga-Tinambak para man mag-asenso sa inang buhay na pinagsasabing maghinguwa sa buhay asin mag-ingat sa salud. Ini lunis-lunis mataram sa tubangan ka mga taga-Tinambak sa gigibon na flag ceremony ni mga rawit-dawit na magtataon ng leksyon sa buhay ni mga taga-Tinambak para man mag-asenso sa inang buhay. Uyaan na boses ni Vice Mayor Bel Pradis. mental or mga support, moral support na pwede tang itao sa kapwa empleyado, tanganing ma-inspirar na bako sa nang
makontento sa pagiging empleyado, mag-aspirar man kitang magiging marayan sa tuyang buhay, as in magiging successful man kita. So from the time talaga na nagpuon ako bilang Vice Mayor, ako po actually ang inot na Vice Mayor na nagigibo kaya Balota alas 12. Oras ngunyan na 2 minutos antes mag alas 12 ang oras ito dyan sa kanambot kan Cabral Bicolandia Supermart DMSQ Sirmanggang Urinal na Master Square. Bareta sa lado lokal, nasa linya si Danny Arios. Sarong 12 anyos na kilalaki, nasabitan gadang ka nagdadalagan na commuter train na kaso mga alasiko nila po sa barangay Mantalisa, Libanan, Camarines Sur. Kinumpirma ni Police Master Sergeant Emeros Organisa para payagkan Municipal Police Station sa Libanan ang magurang kan minor de edad na dahil nagpasabit si kansa ng pangaran na nagpalikod sa patura na aksidente kan nagdalaga natin ang sayang aking minor de edad. Tiglulat ako nakan makinista kan train ang 2 anyos na aki nganing idalagan sa Hospital Alagad. Tigdeklara na kan doktor na DOA. Tigsabat kan ambulansya ang biktima sa Pinar Station kan na sinabitan banuana. Nganing idalagan pa sa Hospital Alagad, binawian man girara yung buhay. Ana perming paliwanag ka man na mito kan pero kanila, ana na maglikay kung nagdadalagan ang train inulit difícil ang pagpreno. Dahil mahidali daw na nga nagdadalagan sa naging 15 na 50 sa kuban 60 km per hora. Tigdalaman ana maramito ka na pinara na matawaman girarainin ayuda sa magurang ka na biktima. Doon na balita sa laro lokal. Ini man si Danny Orios. Balota alas 12. Panago sa iba pang bareta liduman sa Metro Manila sa rong kilong shabu na kumpiskar kang PNP Taguig. Sirman 30 karungan ang kinakaning kalayo duman sa Quezon City. Aramon tan detalye sa pagiman ni Darius Biquillo. Arestado ang duwang persona na nagsasaray din na maabot sa sarong kilong shabu sa manuwaan daw sa syudad kanda Taguig. Kasud mga pagkahapon, binistukan mga tauhan kan Drug Enforcement Unit kan Philippine National Police sa Taguig ang suspect na sinda Jaime Lipasina asin man iskap Kamza kanyo lower bagutan na Taguig. Sigun sa report, ang duwang persona nagyayaba-yaba na mayo din na sulot ng face mask. Sinitay ni kan mga miyembros kan Philippine National Police asin kan si Taron tulos na dumidurag. Linabag ini kan mga autoridad asin inabutan dumana na kumpiskar ang maabot sa lampas sarong kilong shabu na nagkakantidad na 9 million pesos. Tulos na pinagpusasan ang mga suspitsado asin ikinulong sa detention cell kan Taguig PNP. Naatubang na sa kasong pagbayular sa 9165 o Republic Act 9165 asin Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 ang nasampitan ng mga suspect. Duman man sa syudad kanda Quezon, 30 kaharungan ang kinakanin na kalayo kasubang pagkahapon. At 30 kaharungan asin na igwanin maabot sa sanggatos na pamilya ang naapektaran kang nasambitan ng kasulo. Nangyari ang insidente sa Road 7, Project 6 sa Quezon City. Sigun sa impormasyon kan Bureau of Fire Protection sa nasambitan ng lugar, ang kausa kanda kasulo iyo ang nabayaan na sinapna na intirong nag-arap-adab tulos sa kaharungan sa nasambitan ng lugar. Problemado ngunyan ang sanggatos na pamilya na naka-star sa covered court kan Project 6 Quezon City as sinagahagad nin tabang. Iyan ang mga dagdag na informasyon para sa OKFM masin PBN5. Darius Biquillo, gusto ko okay ka. Balota alas 12. Gusto ko, okay ka. Okay FM. Gusto ko, okay ka.
DMSQ Supermart. Ngunyan, mas pinadakula, mas pinagayon, pinakakompleto, asin, pinakabarato. Convenient talaga magbakal sa DMSQ Supermart. Tamayo ka nang hahanapon pa. All grocery items available pa more. Dai ka na maaabala, tamayong halabang linya. Kaya madyan na ka mga boss, asin magsaot sa DMSQ Supermart. Garantisadong pinakabarato. DMSQ Supermart. Makukuha sa ground floor kan Master Square Department Store, J. Hernandez Avenue, Naga City. Ano ba yung mga bakot-bakot mo? Nagsold ako pa din yung mga gamit sa negosyo kong bakery. Kaya lang, abang pagal maghanap. Uya baga ang Changson Multi-Trade. Kompleto digdi sa mga bakery products, plastic bags, kitchen, and baking utensils. Kung may mga handaan ka, igwasin na ng paper plates, styro plates, cups, straws, gift wraps and boxes, asin gabos na mga party needs. Digdi na lang lubod ako mabakal sa Chengson Multi-Trade. Tagarubaga barato digdi. Changson Multi-Trade, J. Hernandez Avenue, Naga City, with telephone number 054-881-9225 or 0917-580-0638. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, then consult your doctor. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Balota alas 12. Padagos sa Bareta alas 12 sa Lado Nacional nagabot na sa Pilipinas ang 249,600 doses kan Moderna COVID-19 vaccine. Bandang alas 11 Subanggi, Onyo 27 kan maglanding ang eroplanong pinaglunadan kan nasabi ng bakuna sa Terminal 3 kan NAIA asin pinagsabat ni Vaccine Czar Carlito Galvez. Sigon sa National Task Force Against COVID-19 na ang 150,000 doses mapapasiring sa gobyerno mantang ang 99,600 itataw sa International Container Terminal Services Incorporated. Pinanginutan kaya ni Enrique Razon Jr. ang ICTSI ang tripartite deal na pinirmahan ng gobyerno ng Pilipinas sa Siman American Company. Igwaning 20 milyon na modernang doses ang lalauman maabot sa nasyon sa 2021 kung saan 7 milyon digdi ang binakal kang private sector mantang 13 milyon ang binakal kang gobyerno sa pagimang kang multilateral loans. Ang Moderna ang iyo ang panglimang COVID-19 brand na nag-abot na sa Pilipinas kasunod kang Sinovac, AstraZeneca, Sputnik 5, asiman Pfizer, BioNTech, sirmang kan iba pang bakuna. Balota alas 12. Bareta sa lado lokal, Fraternal Order of Eagles sa pamamayan ni Mr. Vic Avila, may idudunar may idudunar sa 27 barangay kan siyudad ni Naga. Detalyes, yung Kihil de la Cruz. Nakatalaan na resibihon kan lokal na gobyerno kan siyudad ng Naga sa maabot na July 15 sa pamamayo ni Mayor Nelson Ligacion ang donasyon kan Fraternal Order of Eagles sa pamamayo ni Mr. Vic Avila. Segun sa nakaabot na impormasyon, sarong unit ng brand new model Suzuki All New Carry Utility Van na nakakalaga ng 626 pesos ang nakatala na itaw sa Concepcion Grande kan siyudad ng Naga. 82 ng unit ng mga barangay patrol bike para sa 25 barangay na itataw digdi sa loob kan siyudad ng Naga na nakakalaga ng 344,000 pesos. Mga 78 na units ng Bauping portable two-way radio na nakakalaga ng 93,000 pesos 600 ang nakatalaan man na tao sa 26 na barangay Akwera kan Barangay Concepcion Grande ang nasambit ng pagdonar sa espersoman kan grupo ninda kan sarong Eagle member na si Eagle Marlon Fidel D. Bongay Jr. ang regional advisor kan Northern Mindanao Regional sa Cagayan de Oro City. Ini sa pagiman sa esperso ninda Eagle Vicente Avila, ang Philippine Eagle National President 2009, President Emeritus Federation of the Philippine Eagle Incorporated.
Eagle Epifanio Barosa, ang President Confederation of Philippine Eagle Club, Eagle Felipe Ramon Imperial II, and Regional Governor kana Fraternal Order of Eagle, kana Eagle Region 5D. Asan ang maana nakatala man na mag-aabot na si Eagle Rogelio Orolisa Jr., incoming Regional Governor, kang 5D the Fraternal Order of Eagle of the Philippines, ang nasa ambit ng mga idudunar sa mga barangay na siguradong dakulang tabang sa pagpapatrolya, paggamit kan sinambit ng mga idudunar kana Eagle sa mga barangay sa Paagiman, asin niresibon man ni Kapitan Judith Beltran. Dagag na impormasyon, Action Bareta sa OKFM, Iniman Ciel de la Cruz, gusto ko, okay ka. Barreta, alas 12. Sa iba pang bareta sa lado nasyonal, magiging delikado subuot asin dakula ang tsansa na maabuso ang planong pag-arma sa mga civilian volunteers. Iyon ay naging pagtaya ni Vice President Leni Robredo sa proposal ni Presidente Rodrigo Duterte. Sinabi ni Robredo na kadakol mga insidente kang nakaging mga panahon na inaabuso ang nasabi ng pagdadara ni na armas. Kadakol ng mga pagisubot ang marsulba ang sarong problema maski day na ipagi pa sa pagdadara ng badil. Magigulunduman pinagpropestuman ni Presidente Duterte ang pag-armas sa mga sibilyan bilang tabang man sa mga kapupulisan. Barreta, alas 12. Nailuwas na ang 90.2 billion na pesos special risk allowance para sa mga medical workers kan Department of Health sa intirong Pilipinas. Sinabi ni Department of Budget and Management Assistant Secretary Kim Robert De Leon na pinaglalauman na dagusan ng may papa-distribuer ang nasabi ng budget sagud sa June 30, 2021. Igwantiga 5,000 na monthly allowance para sa sobra sa 300,000 na health workers sa private asiman public hospitals na nagatama sa COVID-19 patients. Ang nasabing monthly allowance kinababalian kang pagpungkan Disyembre 2020 sa June 30, 2021. Pinagsiguro man na makakayanan kang DOH na may panao ang nasabi ng kantidad sa sa katapusan kan July. Barreta, alas 12. Bareta pa sa lado lokal, nagdadanay na curfew sa San Jose, Camarines Sur, mas pangpinaygot kan mga para magkadarakop ang minabot sa labi sa 50 katao. Ang detalyes yung kay Carlo Baldosa. Umilabot na 50 individual ang kabilugan na bilang kan mga nagkakadarakop kan PNP sa San Jose, Camarines Sur. Huli sa pagbalgar ka nagdadanay na curfew, sinipinapasunod na health protocols. Kadaklan sa mga iniandang suluting face mask na anas mga komenan, dagdagan pa kan mga pagtambay sa luwas kansin ng harong sa katangaan ng pagkabanggi. Sigun kay Police Executive Master Sergeant Sulpicio Arteta, ang Deputy Chief of Police kanasambit ng munisipyo, parte na inikan sa indang mas pang pinahigot na kampanya taning laban na hilang ng COVID-19, asin pagkontrol pa kan na pagkontrol naman kan mga ilegalidad sa indang lugar. Pangaputan ng opisyal, dahil sindama duwa-duwang ikulungan mga mabalgar sa mga dinuno sa pagkapotog ng kasuguan, urog na nasa arong pa kan GCQ, ayon sa indang banwaan. Yan ang aksyon Bareta sa OKFM asin PBN TV5. Ako si Carlo Baldosa, gusto ko, okay ka. Barreta, alas 12. Gusto ko, okay ka. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Catherine here. Umaapela ako sa inyo to wash your hands with Lifebuoy or any soap for at least 20 seconds. Mag-mask at mag-social distancing ng at least 1 meter. Ang proteksyon ng bawat isa ay nasa kamay natin. Lifebuoy, naghugas ka na ba ng kamay? Wash hands regularly with new Lifebuoy now in the Philippines. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ng FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. From its humble beginning, Naga Hope Christian School, the first accredited Christian school in the Bicol region, now attained Level 3 status, accredited by the Association of Christian Schools, Colleges, and Universities Accrediting Council Incorporated. Truly committed to excellence,
dedicated to Christian nurture and service. Admission and enrollment for school year 2021-2022 is now going on to all newcomers and transferees for all levels: preschool, elementary, junior high, and senior high school. Naga Hope Christian School offers free tuition fee for incoming grade 7 and grade 11 for school year 2021-2022 to continuously help our parents at this time of pandemic. Also offers a 5,000 pesos tuition fee discount voucher to all preschool and elementary pupils. Available now at the registrar's office. Accept students without Chinese background. For more information, contact us at 811-6101 or 0919-469-6477. Email us at nhcs.registrar@gmail.com. Naga Hope Christian School, located along Pangaliban Drive, Naga City, in front of Super Metro Mall. Naga Hope Christian School. Quality education for life. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Balita alas 12. Padago sa pagbabareta, nakatalaan buksan kana siyudad kana Taguig ang 24-hour mega vaccination sites. Magiging priority kana sabi ng vaccination sites ang mga government as in mga economic frontliners sa A4. Kategory masusumpungan ang nasabi ng mega vaccination sites sa High Street Vaccination Hub sa Barangay Fort Bonifacio. Sinabi ni Mayor Lino Cayetano ang nasabi ng vaccination sites para man sa mga trabador na ang trabaho pangbanggi sa rusubot ini sa pagiman para maparikas na maabot ang herd immunity sa saindang syudad. Pinaging kami naramang kanasabi ng alkalde na dapat magparehistro muna ang mga residente sa saindang online registration hub. Sa presente nagabuta sa haros 240,000 ang natulukanan ng bakuna laban sa COVID-19. Maabot man sa 28,447 ang kumpirmadong kaso ng COVID-19 kung saan 27,695 ang narahay asin ang 269 ang binawi ng buhay. Igwaman sa naning 483 ang aktibong kaso duman sa siyudad ni Taguig. Balita alas 12. Sa iba pang barata sa lado nasyonal, ang Comelec maisyuda ng mga reglamento para mas libreng pagkakampanya kontra sa COVID-19 para maging accountable ang kandidato na malapas kanasabi ng reglamento kan Comelec. Ang sistema na kandidato malapas inikakastigon sa good na ma-disqualify para man masiguro subot na pinapautob ninda ang mga protokol asin saro sa patakaran kang Comelec na daigigibon sa panahon ng kampanya yan pagdistribute ng pagkakan durante kan mga rally para malikayan ang inapon na physical contact. Limitado sa na maatinder asuman sa indoor o bagaman outdoor na mga venue. Kaya kung magkakigwa ng rally, bibilangon sana kung example nga 10 lang, dapat 10 lang ang maratinder as hindi pwede ito nagkukuno-kuno sa laog para sabihin man na kadako nagdadalan sa platika kan politiko. Balita alas 12. Barangay pa sa lado lokal kagawad Alex Mendoza kan Limanan, aspirante para vice-alkalde kan Team 1 Camarines Sur. Ang detalye siya kay Ernie Marfil. Aspirante ako sa pagka-vice alkalde sa Banuan kan Limanan Camarines Sur. Idambagan na pigtawan doon ni Alexander Mendoza. Maggraduar na kagawad sa ikatulong termino sa Banuan kan Limanan alagad sigun sa iya. Nag-aaspira siya na magkandidato bilang vice-alkalde kan sinambitan ng Banuan sa aram kan Team 1 Camsur. Sa pahayag ni Alex Mendoza ng kakatulosin na pigpipilian kan partido, saro na dyan siya bilang magagraduar na kagawad asin man na makandidato nga Vice Mayor. Pandua iyo si Jerry Tendero na sinasabing sarong pa sa nag-aspirar bilang vice-alkalde asin man si Bebe Jimenez sarong incumbent councilor kan Banuan in Limanan Camarines Sur. Sigun kay Mendoza
bahalat na lang siya sa kombinasyon kan partido kung baga siya makakalaog asin man yun na tatambunan kan sinambit ng grupo na magkandidato bilang vice alkalde kan Banwaan ni Libanan. Banon notaran ana sinambit ng pilihan sa politiko niya na taon 2022. Sinasabi sa report na nagbibirulugan na kan partido kung kaya siya nag-iskusar daman tanganing handaan ang pagpili sa bilang kandidatong vice mayor sa Iram kan Team 1 Kamsur sa probinsya ni Camarines Sur. Iyan ang action report kang OKFM TV5 Naga. Ako si Ernie Marfil. Gusto ko, okay ka. Balita alas 12. Ang mga bakunang Sinovac, Pfizer, Sirman, Moderna, iyo ang ligtas na itudok sa mga minor de edad. Ini ang pinahig ka mga eksperto mga Pilipino. Sinabi kan Interim National Immunization Task Force for COVID-19 na ansaro sa mga opisyal iyo si Dr. Mary Anna Bunye na miyembro man ng Philippine Pediatric Hospital Society and Pediatric Infectious Disease Society of the Philippines na sa sindang pag-aadal nagluluwas na ang Pfizer, ang Sinovac, sirman ang Moderna pwedeng itudok sa nagidad 16 abot man 26 anyos. Pinag-aadalan paninda kung guro anumang katutuan mga bareta na hinida ang Pfizer kan itudok na sa mga hubi na 16 sa 26 nagkaigwada ng myocarditis o bagaman heart inflammation. Alaga day man subot yan ng kasiguruan kung kaya yan pinag-aadalan pa basta ang pagkaram ninda ang tulong bakuna ang Sinovac, Pfizer, Sirman, Moderna safe dang gamiton sa edad na 16 abot man 26 anyos. Balita alas 12. Sa iba pang bareta sa lado lokal, ang munisipyo kan Banwaan ng Bumbon naka-lockdown. Aramon tan detalye sa pagiman ni Jeff Pasibilyo. Rakasado ang transaksyon sa kadaklan kan mga opisina kan munisipyo kan Banwaan kan Bumbon kung unyal daw. Yan pagkatapos na formal lang ipailarom sa lockdown, ang nagkapira kan mga opisina sa bandang first floor kan munisipyo kan Banwaan na Bumbon. Ang mga opisina kan Tesoreria, Budget Office, Social Welfare, Municipal Civil Registrar, Municipal Agriculture Office. Iyon mga sakop kan sinabit ng ipig-imponer na lockdown, huli kan pagiging COVID positive, kan bali 2, kan mga empleyado sa laog kan sinambit ng naunambitan ng mga opisina. Mientras tantong daiman apektado kan lockdown, ang mga opisina sa bandang itaas, ikaduhang iskalon, kan munisipyo kan Banwaanin Bumbon, binagulang ang agihan, kan mga malaog sa sinambit ng mga opisina. Ang mga opisina kan alkalde, ang Municipal Trial Court, ang Municipal Planning and Development Office, Municipal Engineers Office, maging ang Binamban Hall kan Banwaanin Bumbon, lugar na pigtitiripunan, kunigwanin na mga meeting, bukas asin na normal man ang sa indang operasyon, alagad, mantinido ang pagiging limitado sana, kan makakarlaog asin apektado iprakasado man, ang kadaklan kan mga transaksyon urog na kung maimbelto ni na pagbayad dinulingan ita sarado ang opisina kan Tesoreria. Mientras tantong ang Rural Health Unit kan Banwaanin Bumbon, Camarines Sur, kan sarupang simana ipinararom naman sa pag-lockdown huli kan pagpositibo sa COVID-19 kan saro kan sa mga personahes. Si Dr. Judy Reforma, Municipal Health Officer, kan Banwaanin Bumbon, Camarines Sur, nag-aparecer ngunya na udto sa sangguniang bayan tanganing informaran ang sanggunian na magkakaiguan udma ni na pagkukonduser ni na pagpairarom sa swab test ang gabos ng mga empleyado kan lokal na gobyerno lalong na sa mga opisina sa Barangay kan Bumbon, Camarines Sur, Kabali ang sanggunian bayan. Yan ang action report para sa Action OKFM as in PBL TV5. Ako po si Jeff Pasibilyo. Gusto ko, okay ka. Balita alas 12.
Bareta sa lado international, pinagsugunan ni US President Joe Biden ang airstrike sa mga pasilidad na pinapadalagan kan mga militia groups sa Iraq-Syria border. Sinabi ni Pentagon Press Secretary John Kirby na ang target iyo ang mga piling pasilidad na ginagamit kan mga Iran-backed militias na sangkot sa unmanned aerial vehicles o UAV laban sa mga US personnel at mga pasilidad duman sa Iraq. Panginutan man na tatamaan kan sa indang airstrike ang mga storage facilities asin duang lugar sa Syria asin saro sa Iraq na masulumpungan sa border kanasabi ng mga nasyon. Dagdag pa ni Kirby ang lakdang na ini bilang pangako ni Biden sa pagprotektar sa mga US personnel kaini na yaon duman sa kadagaan kan Iraq. Balita alas 12. Nagsakat na sa siyam katawan na i-record na nagadaan sa pagkagabakan 12-story na building sa Florida. Sinabi ni Miami-Dade County Mayor Daniela Levine Cava na igwa pasindang nakuang apat na bangkay gikan sa mga nagkagabang parte kana building. Sa presente pa man pinaganap ang sobra sa 150 katao na natambunan kang pagkagabakan na building. Nagusan lamang sinda ni mga rescue dogs para man maparikas ang nasabi ng rescue operation na nasa apat na aldaw na. Dahil pa man nawawaraning pag-asa ang mga parientes ka mga biktima na nagigibo naman ng investigasyon ang mga otoridad sa insidente ninulit sa naireport ninda na kan 2018 igwa na inining crack as hindi pa pinag-irahay. Balita alas 12. Baretang showbiz, igwang ning pobreng komedyante sa Philippine movie ang binawian ng buhay siya si Shalala na nagadan sa edad na 61. Ang tunay na pangaran ni Shalala yung Carmelito Tulites Reyes na inot nag-iini ang alalay muna kan mga artista alagad sa pagparestambay niya duman sa GMA. Nasumpungan siya ni Herman Moreno as ginibong partner sa programa sa radyo kaya siya pinangaranan na Shalala. Siya itong komedyanteng baknan na kaiba-iba ni Herman Moreno. Alagad ini na gadan inhuli man sa pulmonary tuberculosis. Balita alas 12. Ultimo baretang Kantong Putikon sa pag-adal kang Kantong Putikon sa indang napag-ulayan na pasabungan ang DepEd Camarines Sur na agaron sa Malacanang na buksan na ang face-to-face classes ng mga elementary and high school sa mga remote barangay sa Camarines Sur. Ang proposal kang Kantong Putikon iyon na ang mga eskwela mag-usad aning face mask manggiraray, maglinig ning kamot asiman limitado sana ang eskwela sa laog ning sarong classroom. Pinag-iimplo ang mga remote barangays kung Garchi Torena, Karamuan, Siruma, Tinambak asiman partido area. Gusto ko, okay ka. Yan ang mga Preston Bareta sa Bareta alas 12 na antes ka na mga pag-iriba sa Champ ang programa ka na Rice Coffee 14 in 1 plus 1 kaibanan si Jigs Dasa. Nakaibanan sa lado lokal ang pinagsuratman ni Rondon Enon, yaman si Jeff Pasubilio. Sa Metro Manila nakaibanan naman si Darius Biquillo. Sa lado lokal Dani Aurios, Carlo Baldosa, Ernie Barfil, si Hilde La Cruz. Iniasa indong para Barita, Berta de los Martires. Iyan ang mga katiripunan ka mga bareta lokal, nasyonal, showbiz, asing karawat sa Bareta alas 12.